Adlis Et si tu revenais, i limmer ad d-tuɣaleḍ, n Coralie Jeanne, isem-is n tlalit Coralie Kahina Ḥemmadi. Tagi d tasuqilt n kra isebtaren i d-yexdem Naṣer Uqmum, isebtaren 14 alamma d 16. D taqsiṭ gar Miya yakk d Stan i yettidiren akkenni armi d asmi Stan yexdem laksida n lamuṭu, syin akkin Miya ad d-teqqim di nndama. Asteqsi i d-tessers s annar ass-agi temyarut-agi Coralie Kahina Ḥemmadi neɣ Coralie Jeanne, d acu i yezmer umdan ad t-yexdem i wakken ad d-yuɣal win ɛzizen fell-as? Ad nsel ihi i Miya.